Songon i ma di hamu raja di dongan sahuta nami. Alani hamulaonta ma amang, marria raja apala di tingki on. Didok na tua-tua, molo matua sada na tua-tua, paboa ma i tu dongan sahuta, tuang songon i ma tu angka saluhutna horong ni hula-hula. Na manungkun ma hami, amang raja ni dongan sahuta nami. Molo na masa sisongon on, amang, di hamuna, di huta on, di luatta on, antar songon dia ma partordingna. Tiroi hamu ma hami, amang raja dongan sahuta. Gabe ma jala horas. Gabe, gabe amang. Di hamu bona suhut nami, Raja Simamora. Gabe amang, gabe. Nunga marpanungkun i ma bona suhut nami, taringot partording ni pangkataion di acara marria raja. Di na manise raja i, boha do tutu molo masa angka na masa sisongon on. Molo di luat on amang, ndang adong adat na hupungka hami amang. Adat na sian desa na uali do tapatupa di parserahan on. Tinallik landorung, bontar pota-pota. Sisada ulaon do hita na mardongan sahuta. Jadi taringot sise ni raja i, dos ma rohanta amang, mangida tingki hita. Langsung ma sirambe manis i taulahon amang. Marhuhuasi ma amang. Goar ni ulaon ma jo parjolo tabuat, baru pe annon ulaon paradaton na naeng sipatupaonta marsogot. Baru pe na patoluhon mandok mauliate ma. Tarsongon i ma hurasa. Sisi na parjolo mambuat goar ni ulaon. I ma jo taulahon amang. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, suang songon i ma di hamu sude saluhutna horong ni hula-hula nami. Lehon hamu jo di hami tingki. Songon mambahen jujung bulu singkat ni dainang na bostang nuaeng di bagas. Ia ina nami i ma na margoar Peri Margareta Pakpahan. Ina nami on tubu ma tanggal 2 Juli taon 1958. Marhasohotan ma tu damang nami na hinan. Taon 1987. Andorang di ngoluna amang raja, inang soripada, godang do angka basa-basa nilehon Tuhan i tu damang nami na hinan dohot tu dainang on. Marumur ma imana 68 taon, jala digoari ma Ompu Alvaro boru Pakpahan. Nunga be dos tahi nami amang raja, inang soripada, marsogot di partuat ni dainang on na naeng siulahononta, i ma di tiur ni ari goarna Sari Matua. Songon i ma jolo boa-boa nami sian hami bona suhut on Simamora. Tiroi hamu ma hami amang raja dongan sahuta. Gabe ma jala horas di dos ni tahi ni bona suhut. Ulaon na naeng sipatupaonta tutu ulaon Sari Matua. Anggiat ma tutu di parborhat ni i ma dainang iboto niba boru Pakpahan on. Tubu ma tutu, mangkirap ma sian na dao, manjou ma sian na jonok. Sirongkap ni tondi ni bere nami on. Sai asi ma roha ni Tuhanta, maninggalhon tua dohot hasangapon ma iboto nami on di parborhatna on tu saluhut angka pomparanna. Jadi on pe di hamu bona suhut nami, taringot di ulaon na naeng sipatupaonta marsogot i ma goarna ulaon Sari Matua. Hami sian dongan sahuta manolopi goar ni ulaon, ulaon Sari Matua. Gabe ma jala horas.